Ok, ¿qué onda? ¿Cómo estamos? Ayer subí un video viral que decía, mira el principio y mira el final, y mira cuánta vida me dejaron. Es cuando uno cayó en la tirolesa. Y yo le estuve disparando y él me quería dar a puños, cambió el arma, me dio en la cabeza y me dejó con poquita vida. Y fue cuando me quería matar, pues, pero lo maté. Mi compañero se había ido y cuando me vio que tenía baja vida, él se vino corriendo diciendo que así, que era un buen compañero, no sé qué. Pero sigo siendo pobre. Perdí una cuenta que iba a platino 4. Free Fire. Ya vuelvo. El nombre de la mujer no me gusta. Moco. A la mujer que fueran 10 más porque sobre 10 toques. Siempre me matan. Quiero tener 20 de más. Como siempre cuadra clasificatorio. ¿Qué pasó? Que son Bermuda. No me gustan los mapas purgatorios. Siempre recuerdo antes de luchar con su enemigo. Retiro. Ya. Usa la pistola de tratamiento para curar a tus amiguitos.
matar. No pude marcar mi mapa. Bueno, sigamos. Me gusta más la Staff 2. Quiero mejorar. Pero como Brasil ya no me quiere. Me voy. A buscar mi Vamos por ahorita. Yo creo que sí. No quiero ver esto. Lo veo. No. Quiero ver esto. No es cierto, es una cuadra. Para mí la sensibilidad está mal, muy mal. Las he hecho Free Fire.
La gran arena Free Fire que dije en Ventura, que me voy a cargar. A ver, pero mis créditos me dan ojalá el avión pare cerca de la nueva zona. Quiero la CG-15. Me gusta cuando carga y en disparo se da con un solo baile de una vez. El enemigo le baja como 199 millones. No me quiere nadie. Lo siento, compañero. No era mi culpa. Nadie quiere venir conmigo. Me siento muy solo. Me voy. De Rich. Y ahora cómo hago para cantar. No tengo cabeza. Mira. Recién tocado. No, yo me voy de aquí. ¡Ay, perra! Welcome. Mira,
Ahí lo hago. No puedo contestar. Y a 2 se mató. Qué bárbaro. ¿Qué proyecto? Mató a 2. Me pregunto cuántos puntos. Sí, hola. Esta es la arma favorita de Donato. Esta se mata un duro. Felicidades. Como un buen buque. No se mete a... Este está de gato. Ay, chancho. Qué urgente. Porque estadio. ¿Quién viste? Esperen, ya vengo. Compa, no me dejes, por favor. No tengo arma de corta distancia. Sin duda que hay gente. Una carrera. ¿Qué pasó? No se oye. ¿Por qué no se escucha? No sé por qué. No sé por qué no se escucha, men.
Y ahora nada. Ella ya un auto. Porque no se escucha. ¡Ey! ¿De dónde me disparan? Ah, ya lo vi. Mátame. Me voy a curar. Aquí solo un medkit. Me abandonó mi compa. Ah, no. Bien perra que me trabe. La verdad no sé si me escucha mi voz. Ya quedamos 9. La verdad no tengo un título para esto. Vamos, radar, márcanos. Ya no fue. Estoy aburrido. Siempre que estoy grabando tienen que venir. Sí. No. Grusa. Ayúdame, compa mongolo feo, horrible, horroroso. Ahí me va a rematar. ¿Eh? No. Este compañero se muere. No es. Bueno. Pero mi pregunta es por qué se escucha eso.